Армысыздар құрметті көрермен. Қазақ халқы сан ғасырлық тарихы бар, әлемді көркениеттің қазынасына енген мәдени құндылықтардың иесі. Бүгінге қазақ өнері мен қазақ мәдениетін төрткүл дүние танып үлгерді. Әлемді аузына қаратқан кешегі әміреден бастап, бүгінгі димаштарға дейінгі аралықта ұлтымыздың ұлы өнерін ғаламға қарыштатқан майталмандарымыздың санында шек жоқ. Мұндайда өнерліге өріс кең демей ме қазақ? Өз өнерімізді өзіміз толып танып, оның бағасын білу де бізге парыз. Олан ғайыр даламыздың әр өңірінде өзіндік өзгешелігі бар өнер дариялары тасып жатыр. Оларды танымал ету тиісті органдардың меншігінде. Осы орайда Қазақстанның мәдениет және спорт, ақпарат және қоғамдық даму министрліктері бірлесіп, Сәлем Елорда 1-ші республикалық фестивалін қолға алғанын білесіздер. Ұлы даланың ұлы өнерін телеарнаның тайқазанында сапырып, талғамы биік көрерменге ұсынуды мақсат еткен бұл фестивальдің бүгінгі бағдарламасы Теріскей өңірінің солтүстік жолағында орналасқан Қызылжар аймағына арналмақ. Солтүстік Қазақстан облысының тұрғындары өз өлкесін, туған топырағын мақтан етеді. Түпсіз көгілдір аспан астында жап-жасыл көсілген сайындалада ақ қайыңдар арала, сансыз көлдер, қыз шолпысындай сылдырлай аққан жылғалар мен бұлақтар айнадай жарқырайды. Теріскей өңірі ұлттық өнер мен мәдениетті өркендеткен, тау тұлғаларды тудырған қасиетті мекен. Ән мен жырдың, сұлулық пен серіліктің, шешендік пен көсемдіктің кеніші болған талай дүлділдер мен тарланбоздардың қаны тамған жер. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың «Абай және 21-ші ғасырдағы Қазақстан» атты мақаласында қазіргі өркениетті мемлекеттердің барлығы дерлік шоқтығы биік тарихи тұлғалармен мақтана алады. Олардың қатарында саясаткерлер, мемлекет және қоғам қайраткерлері, қолбасшылар, ақын-жазушылар, өнер және мәдениет майталмандары бар. Қазақ жұрты да бір туар перзенттерден кенде емес деп көрсетілген. Биылғы жыл солтүстік Қазақстан өңірінің мәдениеті үшін ерекше жыл. Бойына сан түрлі қасиет тұнған, соңында өшпес өнеге мол мұра қалдырып, елдікті жырлаған ұлы дала перзенті әнші сазгер Үкілі Ыбырайдың 160 жылдығы қазақ әдебиетінің классигі академик жазушы Сәбит Мұқановтың туғанына 120 жыл толып отыр. Биыл облыстық филармонияның 55 жылдық мерейтойына орай қазақ ән өнеріне өлмес олжа салған бір туар тұлға Ақан Сері Қорамсаулының есімі берілді. Қызылжардың өнерпаздары мен шығармашылық ұжымдары алыс жақын шетелдерді мойындатқан кәнігі мәдениет майталмандары. Ендеше, қызылжарлық өнер шеберлерінің концерттік бағдарламасын қабыл алыңыздар. Эфирде Сәлем Елорда өнер фестивалі. Айдынына ақ қуғаз қонған Еркесілдің жағасындағы Қызылжар өлкесі елдік пен бірліктің, еңбек пен ерліктің, татулық пен ізгіліктің қасиетті мекені. Сыңсыған ақ қайыңды орманы, мөлдіреген шалқар мен иман таудай айна көлдері, көк майса шалғынды алқаптары, астықты сар даласы мен қарағайлы таулары өнер туындыларына арқау болған. Қызырлы Қызылжар, елім-ай деп ел бірлігін аңсаған Қожаберген жыраудың, Сарыарқаның сар даласында құлагерін желдірткен сұлу сөздің сүлейі Ақан Серінің, гәккөлетіп әнін әуелеткен Үкілі Ыбырайдың, серлердің серісі Сегіз Сері, ақын, әнші Нияз Серінің, дәстүрлі ән мектебінің сара жолын қалыптастырған Біржан Салдың тал бесігі. Қазақ поэзиясына жарқын жырлармен от шашып, өшпес із қалдырған Мағжан Жұмабаев, қазақ әдебиетінің классигі Сәбит Мұқанов, көркем сөз зергері атанған Ғабит Мүсірепов сынды ақын жазушыларды дүниеге әкелген киелі өңір. Батырлық пен ерлікті, өрлік пен рухты қатар ұстаған
Қарасай мен Ағынтай батырлардың мемориалды кешені. Әйгілі ағартушы, Жиһангез, Шоқан Уәлихановтың әулеттік мекені, жылқымалы қолғы үйретілген Ботай қорығы, Қазақ ордасының ханы Абылайхан резиденциясы, орта ғасыр шежіресі, Қызыл оба ескерткіші сияқты киел орындары бүгінгі күні халқымыздың рухани бай қазынасын кеңінен насихаттауда. Бекзат өнердің бекзадалары салған сара жолды жалғастыру мұнаралы мұратымыз, ұрпақтық асыл парызымыз. Солтүстік Қазақстан облысының мәдениет саласы айтулы оқиғаларға, халықаралық деңгейдегі жетістіктерге толы. 55 жылдық тарихы бар Ақан Сері атындағы филармония, құрылғанына 20 жыл ғана толған Сәбит Мұқанов атындағы Қазақ сазды драма театры, бір ғасырдан астам ғұмыры бар Николай Погодин атындағы орыс драма театры, 30 жыл бұрын сахна шымылдығы ашылған облыстық қуыршақ театры бүгінде облыстың мәдени өмірінде өзіндік орны мен беделі бар рухани ошақтар. Қазақ өнерін әлемге танытқан жерлес, жас талант иелерінің жарқ етуі біз үшін үлкен қуаныш. Кан фестивалінің үздік әйел ролі номинациясының жеңімпазы Самал Исламова, Славян базары халықаралық ән байқауының гран-при иегері Әділхан Макин сынды дарындар әлем жұртын өнерімен баурады. Бұл қазақ өнерінің жеңісі. Тәңіршілдік сенімі көне түркі халықтарының ұлттық мәдениеті мен болмысына терең ықпал еткен тарихи сенім. Ұлы Тәңірдің елі де, жері де киелі, қуатты.
Күлдір күлдір күсветіп күрімді мінер мекенбіз Күдерден бау тағып күреу күгі ер мекенбіз Жағасау алтын деңізе шығыр шығы торғай көз Ақсауыт күйер мекенбіз Орғы яндай жүгірті баш күзендей мүгілтін Жолбағыз той шығырды таңдап бір мінер мекенбіз Сол шығардың менген сөң Қоңыраулы майза қолғалып Қоңыр салқын төз қалып Қалтың көрер мекенбіз Жалаулы найза жаңғалып жауға шығар мекенбіз Тобыр шықпа мәндігін толғайды тартар мекенбіз Тобылғы төбі құралай таңдап бір атар мекенбіз Жалғызғай біткен жапыра жамылса тоңар мекенбіз Жарлауға біткен бүлдірген соғым сақ қояр мекенбіз Шалып құмар ойына мініп тоныста қарар мекенбіз Ел жазылып жайлауда жақсылар кеңес құрғанда Нұртымыз көкке шаншылып бұрқылдап сөйлер мекенбіз Құлады тауға бол салып садақтың оғын мол салып Бетбақтың ембір шөлінен төтелеп жүріп жол салып Әлпеш деген қанчасын Атартына мүнгізіп Ол жабыр құлар мекенбіз Асар бір талды жәйләсәм Келілеп бие байласам Күнде жиын күнде той Қызмыз ала ойнатсам Кеуде бір жерді жол қылсам Шөлен бір жерді көн қылсам Құрап жандай көп жиын Залдына ел қылсамау ел қалса
Көп мойындаған кемеңгер ақын жоқ. Бар дүниені тәрк етіп, өз ойымен күрескен, арпалысқа түскен адам Абайдың жан дүниесі, ішкі монологы, жүрек сұрақтарының арпалысы бар. Ол адам. Ол қазақ. Ол сіз бен біз. Абай осы жайлы айтады.
атамыз жүсік талғаш қайықта. Ұшқыр қиял кетті алыс, бұйырмашы айыпқа. Самал болар толғандырған айдың шауқар көл бетін. Сәулім мені ойландырған сенің жарқын келбетің. Сәулім мені ойландырған сенің жарқын келбетің. Сол бір кез есімде жағасы болақтан айлы жерден сен едің тапқаным. Сүйкімді беніңді жүректе сақтадым, арманым сол жерден сен едің жадырап жанымы жарасы пәніміз болашақ бүгіннен басталғандай. Нұр құйып көңілге жол сілтеп өмірге арман тұр асқақта басқар тауда. Қуаныш көрем көзіңе, өзіңмен жан құрдым қосылды тағдырым, қосылған қос өзім секілденім. Өзіңмен жан құрбым қосылды тағдырым, қосылған қос өзім секілденім. Айтуы келеді қияқтаны. Жол жаққа қараймын сен жоқсың арайлым, кешікпеген де бен мен тұрмын елеңдеумен. Жол жаққа қараймын сен жоқсың арайлым, thank you.
сил. Я ли не красавица, что ты подойти боишься? Не мычишь, не телишься, хороводы хороводишь, а на мне не женишься. Хороводы хороводишь, а на мне не женишься. А расцветали яблони в саду, тебе на радость, а мне на беду. А я ждала, ждала тебя, едва дыша, да стороной твоя любовь прошла. А расцветали яблони в саду, тебе на радость, а мне на беду. А я ждала, ждала тебя, едва дыша, да стороной твоя любовь прошла. А я женщина простая, женщина свободная. Мужики все сбились в стаю, кавалеры модные. Только близко не подходят, не мычат, не телятся. Хороводы хороводят, а на мне не женятся. Хороводы хороводят, а на мне не женятся. А расцветали яблони в саду, тебе на радость, а мне на беду. А я ждала, ждала тебя, едва дыша, да стороной твоя любовь прошла. А расцветали яблони в саду, тебе на радость, а мне на беду. А я ждала, ждала тебя, едва дыша, да стороной твоя любовь прошла. Thank you.
unuttuğum aspanımda çilberege sararka sayında alam mülder öyle Nur Sultan Aslanam'ın sululuğu gözünde jas ırpaktan mülder ege gözünde jas ırpaktan mülder ege Nur Sultan Жусанын жупараңгы даласында Есілдің тұлып аққан жағасында Жайнай бер жасам мәңгі астанамыз Атыңды биіктетем дарашыңға
perfectotum de la città largo. La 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 la. Presto, batega che lenga già presto. La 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 la. Per un barbiere di qualità, di qualità. Pronta a far tutta la notte e il giorno, sembra ritorno in giorno sta. Mini il cucagno per un barbiere, vita più nobile non si dà. Bella risorsa, poi delle mestiere, con la donna. Col cavaliere, con la nonnetta, e tra la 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 la. Col cavaliere, tra la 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 la. Che bel vivere, che bel piacere, che bel piacere per un barbiere di qualità, di qualità. Figaro, son qua, hey Figaro, son qua, Figaro qua, Figaro là, Figaro qua, Figaro là, Figaro su, Figaro giù, Figaro su, Figaro giù. Quanto fortissimo son qua le femmine, sono il fantotum della città, della città, della città, della città, della città. Abra Figaro, bravo, bravissimo, abra Figaro, bravo, bravissimo, fortunatissimo, fortunatissimo, fortunatissimo per verità. La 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 la. A te fortuna, a te fortuna, a te fortuna non mancherà. Sono il fantotum della città, sono il fantotum della città, della città. Sticky, she sticky, system of a wrong dog. I saw the dia soldier, I will come up on the boy. I mock Shepherd's mother, but was so not on the boy. I buy, she sticky. Sore parçetini, bir birsiye bitini, alıp alıp tüm sol, azandağı kaymakta, sejeri ses yıkkatap, her kaysa söner şapap, bay bay şeysine, ay, bay bay bay! Signor, signor, cara vecle solda. Quille torreros, ebbe Sant'Andre, pur desir, pur plesir il son, le combat. Le sir che plengs jour de fete, le sir che pleng di uatamba. Le spectateur perde la tete, le spectateur s'interpella. A gran fiacco apostrofi crisi da pagi busti distesa la fior per sette le fette di crash se la fette de Jean de Coeur on cambiarde on on Rangarde, toreador, toreador. E sonje bion, vi sonje in combattant, che in vin guarde regardo, che l'amur tatan, toreador, l'amur, l'amur tatan. Toreador, rangarde, toreador, toreador, et songez bien, et songez combattant.
l'amor tata. Міне қадірменді көрермен. Сіздер солтүстік Қазақстан облысы өнерпаздарының Сәлем Елорда 1-ші республикалық фестиваль аясында әзірлеген концерттік бағдарламасын тамашаладыңыздар. Шығарылымға қолдау көрсеткен солтүстік Қазақстан облысы әкімдігіне алғысымызды білдіреміз. Біз сіздерді өнер жәрмеңкесінің келесі санында асыға күтетін боламыз. Ел есен, жұрт аман болсын.